Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн арӕзт цы хорздзинад ӕрцыд, уый хъуамӕ ӕнӕхъусдардӕй ма баззайа. Ӕз стыр кад кӕнын, Райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн чи архайы, уыдонӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг меценат Гуцаты Фридон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, скульптор Дзугаты Николаимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Шы уӕздан хъуыддаг, шы раст хъуыддаг сарӕзтат Ирыстонӕн дӕр, Ирыстоны адӕмӕн дӕр, уый тыххӕй уын стыр бузныг дӕр. Мӕ ма фадат радтат ӕвзонг фӕлтӕрӕн, цӕмӕй хӕмыцы рӕстӕг ӕрвитын байдайынц ӕмӕ уылты куы цӕуой, уӕд бакӕсой ӕмӕ сӕ истори дӕр зоной, Ирыстоны цы номдзыд адӕмтӕ уыдис, сӕ ном, сӕ мыггаг, сӕ фыды нӕмттӕ сын ӕддӕр зоной. Ӕмӕ хорз цӕвиттон радтат абон, ӕмӕ уын мӕхи номӕй дӕр, адӕмы номӕй дӕр иу хатт дӕр ма стыр бузныг. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм республикӕйы нысаниуӕгджын боны Хуыбылты Валерийы номыл парчы цытджын ӕгъдауӕй гом кӕй ӕрцыд кад ӕмӕ цыты аллея. Уым сӕвӕрдтой политикӕ, аивад ӕмӕ культурӕйы къабазы зынгонд гоймӕгты цыртытӕ. Ацы проект ӕххӕст ӕрцыд Гуцаты Фридон ӕмӕ цыртыты автор Дзукъаты Николайы ӕххуысы фӕрцы. Ахӕм хуызы ӕнусонгонд ӕрцыдысты, сыгъзӕрин фондмӕ хаст чи ӕрцыд, уыцы зынгонд ирӕтты нӕмттӕ. Адӕмы историмӕ Гуцаты Фридон ӕмӕ Дзукъаты Никъала цы хайбавӕрд бахастой, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы проект сыххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат уыдзӕн Ирыстоны истори хуыздӕр зонынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлды рӕстӕджы бузныджы ныхӕстӕ загъта проекты фӕдыл хъуыды размӕгӕнджытӕн ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Аивады фадыджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты ӕнтыстджын сфӕлдыстадон куыст кӕныны тыххӕй Президенты барамындмӕ гӕсгӕ скульптор Дзукъаты Никъала хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, уый ма кӕй у Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Тыбылты Александры цыртыты автор дӕр. Уыдон та ӕвӕрд сты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кӕрты. Хӕрзаудӕн архайды ӕмӕ сфӕлдыстады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Гуцаты Фридон дӕр. Зонӕм дӕ зӕрдӕ лӕггад кӕнын ӕмӕ хорздзинад кӕй агуры ӕппынӕдзухдӕр. Ӕмӕ абон Ирыстонӕн йӕ хуссарварс цы рӕсугъддзинад бакодтат иумӕ, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Фидар мӕнӕниз ут. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ ацы проект фыццаг кӕй нӕу, не мбӕстӕгты ӕххуысӕй ӕххӕстгонд чи рцыд, ӕмӕ нӕ ныфс ис фӕстаг дӕр кӕй нӕ уыдзӕн. Тыбылты Эльвира, Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.